Baroka ng'ina mama. Mama, mama nkegusi. Mama, nyoko baba. Baba ondereire kwaa. Nyokokoro nere magokoro. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omonche omorigereri na gokwania bono ande onsi asoberete ase marogoba ya bono chingaki chine ngokwarigania ase emesa y'amang'ana amaya Ase ribonya are kogosansamoranera na gokomanya riabeire kagokorekana korwa ase mambia yarenge entambe goika chinsa echinge bono chia bono marogoba rituko neria Jumatatu chinsa nisato chia bono botuko chitariki ikomi na isano omotienyi o gatano na gatato gaki bono gokomanyia maega y'omorai ose oyo kabeire omokonyi omorai bw'ense bene korarigwa Buna omorai bw'ense nigo bono abange barure ebirengererio biabo. Ayio amo nende amange ninche gokomanyia ase egeka eke kere bosio, erio twemanyie isato chia bono botuko. Oria tokobwatana nere ase omonwa bw'ebimanyererio iga akorokwa Joshua Auta, erieta riane ninche nkorokwa Vincent Onyancha. Nigo tokoyachaka korwa ase okorarigwa bene kwaye omorai bw'ekiama kia UDA oyio boigo okabeire omokonyi omorai bwense koba bono omorai bwense eye maiga y'obochori bwabete bokorekana rituko ria Jumaine omotienyi iga korarigwa bene rituko ria rero nomonyakerobo Obw'ekeombe keria ki'obochori nechimbe IEBC Wafula Chebukati. Chebukati nigo bono amoraria Ruto buna omorai o gatano bw'ense ya Kenya. So, in accordance with the law, the constitution and the law, I, Wafula Chebukati, chairperson of the Independent Electoral and Boundaries Commission, hereby declares that Ruto William Samoei elected as the president of the Republic of Kenya under the provisions of Article 138 of the Constitution in the presidential election held on 9th of day of August 2022. And I'll proceed to sign the certificate. Naboigo ase obochori obo bokorarigwa bene rituko ria rero nigo bono omorwaneri bw'ekiama kia UDA enyorere chikura chinyinge ekero keri bono abwate ekero ase ekerengo ki'emerongo etano Nukuta inye kianda gose 50.49% ase emia, ekero keria bono Raila Amolo Odinga abwate 48.85% ase ekerengo keria ki'emia. Abarwaneri bane nigo bare korigia ekerogo ekio, ekero keria bono William Samoei Ruto anyaraga komobui abwatigwa na Raila Amolo Odinga boigo Wajackoyah iga aba oyo gatato gati y'abande buna bono Mwaura. So there were four presidential candidates. These are the aggregated results. Total valid votes 6,942,930. And this represents 48.85%. Of the votes garnered and the, he achieved a number of counties, the candidate William Samoei, number of valid votes, 7 million. Thank you. 7,176,141. This represents 50.49%. And he achieved the minimum number of 39 counties at 25%. Waihika David Mwaure, Number of valid votes in figures 31,987. That represents 0.23%. Number of counties with a minimum of 25%, zero. Wachakoya George Luchiri, 61,969. Those are valid votes. Percentage of votes cast 0.44%. And number of counties with a minimum of 25% attained zero. Na chingaki eyio agendererete bono gati y'abamenyi korwa ase ekaunti ya Kisii nigo barure ebirengererio biabo abande goitaberana okorarigwa kwaye omokonyi omorai bw'ense bono gochia koba omorai bw'ense William Samoei Ruto nigo batebire mbuya na kobaeneria mbuya gati y'abaria babete bakore chingaki chiabo nase abakenya koeneki buna nkomochora bare William Samoei Ruto buna omorai bw'ense o gatano aiga ase ense ya Kenya. Omoriki oito Frida Kerubo nigo asanga nabarobwo na gotwariganeria oroboti rokobwatia. Magega y'obochori obonene bono nigo Abakenya baganyereire ase egeka egetambe, korende rituko ria rero ekiombe getenenete obochori ne chimbebe IEBC gekoragwa nomonyakerogo Wafula Chebukati nigo anyarire koba kagotangasa bene omorai omochore o gatano bw'ense William Samoei Ruto. Bono nigo twatareire omochie obosongo abwo ase tokoumerana nabamenyi b'orogongo rwa Gusii erinde banyare koba bagototebi naki ebirengererio biabo bire Kobwatekana nogochorwa kw'omorai o gatano bw'ense. Karibu sana ase egetaseni kia Ndizi TV. Totebi ng'o naki okorokwa naende ebirengererio biago mbirebi. Ase amarieta Stephen Oruta Moguche korwa Nyamira County, Kiendege Sub-location. Inche okogania kwane nkoria ng'a buna Samuel Ruto airire, oyo nere twanyorire epresident yaito ya fifth president. Ruto nigo namwanchete, Abakenya nigo bamwanchete, Bono egento toganetie, omorembe obe, amagenderero abe, egento keria atotebetie ng'a achakere abanto ba inse baria abataka, akore bo, egere Abakenya totenenke. Mbuya mono, mbuya mono. Omwanchi omoria buna oroche Abakenya gose koruga iga ase orogongo rwa Gusii barabwo nigo beyariganetie ase enchera ya bene. Buna oroche iga iga nigo banyarete koba bakobeka ebicha ya William Samoei Ruto Naboigo nigo baganete chingaki omonyakerogo Wafula Chebukati anyare koba kagotangasa bene buna nere omorai. Igo buna oroche iga iga ase omochie obosongo nigo bagenderete gochengera obobui bw'omorai o gatano goetera ekiama gia UDA William Samoei Ruto. Tiga togenderere konyora amaoni abo erinde nabarabwo banyare koba bagototebia ebirengererio biabo mbire bikobwatekana nobobui bwa William Samoei Ruto. Aya asante asante. Ase erieta Douglas Ondieki, omonyene o Kisii iga iga. Inche egento tinagoteba iga, ase omorai twarengeretie oyo oyochorwa, tachoriri lakini ere ase oyochoriri twamongire mokono, naende totagete omorembe lakini kagochia gochaka gokora egasi, tagenderere ase ensemo eyemo, ase akore egasi Kenya engima. Asante. Mbuya mono. Ebi nebirengererio bi'abamenyi b'orogongo rwa Gusii, ase bagendete gototebia narai baganetie gose narai baganetie. Ase eserekari yanyare koba gekoira obogambi, echikonyara koba kekobakorera. Igo omwanchi omoria nigo togendete gosangana barabwo koruga iga ase omochie obosongo, ase bagendete gototebia nare yari baganetie banyare koba bagokorerwa. Karibu sana. Inche ase amarieta nigo ngorokwa Siago Nyaega, seito noere omochie oyo obosongo igaa ninka. Twamenyire William Samoei Ruto nigo twagokire ase eng'encho ng'a koira kwaye, ase eng'encho neasora ochandegete omanyete kera ekemo buna gekogenda. Twagokigwe ase okoira kwaye chikura chiaye, na Nyasae akore ebikone agambe buya saiti, erinde mambia nario abana baito barabe buya. Ayio naro nabwate. Tiga toumerane nabande nabarabwo banyare koba bagototebia, Karibu sana omosubati, naye toteinge ebirengererio biabo. Inche nkoro Kusina Kerubo korwa Kisii County, nkoiraneria mbuya mono ase omogambi Ruto ase okoira chikura. Twabeire tokoganyerera, rero twabeire nomogooko ase okoira kwaye. Erinde intwe buna ebichana tonyare kogenderera. Buya kegima igo naigwete ebi nebirengererio bi'abamenyi b'orogongo rwa Gusii ase bagenderete gochengera obobui bwa William Samoei Ruto buna omorai o gatano omocheore bw'ense yaito ya Kenya. Karibu sana naye toteinge ebirengererio biao. Nainche ase amarieta Jared Marita, inde omomenyi o Bosongo aiga, nabeire nomogoko omo ase Kenya aiga nanya korora rinde. Lakini rero narorire egekone ase evice president ekorwa obo vice president iga, yaire obo president. Eke na egekone sana narorire ekenene, naende twamosabeire amaya, egento ekenene togosaba na omorembe obe Kenya iga, abanto togenderere na amaisha a kawaida. Mbuya mono sana. Nki oratebie omorai oyo oyo omochore arache gogokorera ase amatuko a bosio? Omo ndatebie William Samoei Ruto buna epresident, anyare koba kagotocharia abanto aba banse, Aororobie obogima naye bono obokong'ete ebinto bire amagoro igoro, ateme korigereria uchumi anyeiranie inse, gose abanto aba bake ntokonyeke buna konyora agoteba ng'a bottom up. Eki nakio egento nare goteba ng'a ateme korigereria mono akonye abanto ba nse, airanie ebinto nse. Buya kegima ebi nebirengererio bi'abamenyi b'orogongo rwa Gusii ase bagendete gochengera naki omochore omorai bw'ense William Samoei Ruto anyarire koba gakoenyorera obobui. Tiatoumerane nabande nabarabwo batotebi naki ebirengererio biabo bire. Mbuya mono sana ase okong'a ribaga ase amarieta ngorokwa Edwin oire Ronchari, gongure county ya Nyamira, Kitutu Masaba constituency Gachuba ward. Amaoni ane naya, Bibilia ekare gokwana, Ritang'ani karanche oyomino buna bweanchete, ntotageti segi korwana oyominto ng'a oyo obuire osambende. Amaoni ane naya, Omoraisi ogosoka bono Mister Kenyatta, kaindi twagokire esariuti ase okoba naintwe goika bono twabuire. Enamba ende nkoborie mwesimiwa oyo osoire. Mister Odinga, Mister Ruto, kindly ase ogwete ekere kia amaoni korwa Gusii, koranche otoinyore buna abagusii nonye tore abake mbuya mono ase ogototegerera. Tiga tonyore oyo iga bw'omoerio nere atotebie ebirengererio biaye mbirobio ebi. Moisa korigereria ekobia eye mbegete, natebe amarieta ane Stephen Oruta Moguche korwa Nyamira, Kiendege sub-location. Ekero abarai aba basoete egetii, Ouru nigo atebete ng'a eyane ikomi, na Ruto ikomi, bono eye nere eya Ruto ikomi. Gaki abana baminto abagusii, mbuya mono ase ogoakera Ruto ekura, naende mbuya mono tiga toche amo, tobwaterane, abang'ina be chinyeni, abagaaka, baria bare nka, kaa abang'ina ebiasara, abamura, gwategwa ribaro, mbuya mono. Ebio nabio ebirengererio bi'abamenyi b'orogongo rwa Gusii koruga iga ase omochie bosongo, ase bagendete gochengera obobui bw'omorai omochore bw'ense o gatano William Samoei Ruto, ase bairaneiri mbuya mono ase Abakenya bonsi ase okomochora ase emiaka etano ere bosio. Bono nigo baganiri omorai bw'ense gose ogochia gosoa ase ekerogo eke ki'oborai bw'ense William Samoei Ruto korigereria amagani abo anene mono korwa ase eagenda eria yaye ya bottom up anyare koba gakorigereria omwananchi o kawaida naboigo kokoenekia.